Me muam, yog tias yus lub taub hau kwv ntawd na nws ntxhib ntxhib thiab tsis tag nws tsis tsis phem tsis tag li los nws tseem muaj muaj cov niag pob soo thiab txob txob khau yus da dej tag los zoo li tsis tau da dej, pheej tsw tsw ntxhiab thiab tseem ceeb nws ntxhib ntxhib, pheej tshum tshum yus tus hlub, yus tsis nyiam, nws ntshai yus, nws tsis nyiam yus nrog yus na yom. Ok, es yuav ua li cas nws thiaj li yuav zoo cov pob txob khau tej zaum kis ntawm yus tus hlub los tej zaum yus tus kheej yus yeej xub tim muaj mob zoo li ntawd tej zaum yog yus kis ntawm yus tus niam tsev muaj muaj mob tsev tub loj ces kis ntawd los thiab ces yus kuj ua soo pob los yus cia li tsw ntxhiab los yus cia li ua txob txob khau rau ntawm yus lub taub hau me kwv ntawd es yuav siv lub tshuaj twg los siv yam tshuaj twg na yom, nws thiaj li yuav pab tau qhov teeb meem ntawd na. Ces mloog na peb cov me txiv tsev. Ib ces nej nrog kuv siv kuv muam lub tshuaj kub ntawm no na. Lub no ces pab rau cov txiv tsev lub taub hau kwv ntawd kom nws mos mos, nws tshiab tshiab zoo zoo nkauj tuaj, nws haib haib tuaj na. Ces cov txiv lub taub hau kwv ntawd cov twg yog cov nqaij ntxhib ntxhib na, ces ua rau poj niam tsis nyiam na, yog poj niam tseem ib nyuag qhuav dej thiab ces ntuj poj niam ntshai ntshai yus na. Ces nej xav kom yus tus me kwv haib haib es lawv pom yus lub taub hau ntawd xwb twb ua rau ib lawv xav nwj kiag, lawv xav npuav yaim kiag, lawv xav tawb kiag nqus nrov txej li lawm. Los yog hais tias lawv xav kom koj muab tsij hlo xwb no no ces nws tsw qab lawm na yom, lawv txawm nwj txawm niag los nws tsis tsw phem qhov thib ib, qhov thib ob nws du du zoo zoo nkauj tshiab tshiab tshiab, mos mos muag muag li. Ok no ces siv lub no ces nws pab tau rau qhov no na. Ok, thiab nws pab tau rau qhov tsw tsw phem ntawm koj kom nws pawv kiag na. Ok, qhov thib ob ntawd na, ok, yog hais tias tsw phem them them los yog hais tias muaj ntsis ua kua paug nrog thiab, koj khawb khawb tej zaum koj tsaus tsaus no ces twb ua rau koj zoo nkaus li tsis yog ib tug txiv neej tag nrho na yom, ces koj siv kuv pob tshuaj Hmoob ntawm no na. Ok, ces yog tias nws mob hnyav heev no ces koj yuav tau mob hnyav tshaj qhov ntawd los tias koj siv lub tod nws tsis ok no ces koj tau keb hawm siv nrog lub no thiab koj coj mus tsau txhawb tag ces muam kuj dam npaum rau koj hais tias koj yuav pom tau tias koj tej me qab noob qes me kwv ntawm no na yom, me qab txiv qaum ntawm no nws yuav sib kha rau koj na. Ok, ces koj mus kev ces nws yuav sib sib rau koj los yog nws yuav ua rau kom koj nyob tau xab aj xav npais thiab qhov no yog qhov nws pab tau zoo rau koj xwb. Dua ntawd thaum koj nce saum lub txaj lub chaw nrog rau koj tus hlub los yog koj tus poj niam tus neeg koj hlub ntawd na yom, ces koj pab tau rau koj muaj qhov uas xwm twm tib tshaj plaws rau ntawd. Dua li ntawd na yom, yog tias tus twg koj tseem pom tau tias yus tus me kwv cas tseem tsis tshua khov thiab tsis tshua muaj zog thiab vim yog laus thiab tseem yog muaj mob qhuav cev thiab no ces txhob ua siab deb thiab na. Coj kuv nrhiav kuv, nrog kuv muam siv kuv lub tshuaj, ntawm no yog lub tshuaj nees daj na yom. Dua ntawd kuv muab tshuaj nees liab thiab, tos ib pliag kuv muab nej saib yom, nees liab lub no na. Ces siv ob lub ntawm no coj los mus sib npuab sib pab rau thiab na yom, ces yuav pab tau rau koj tus me kwv ib nws muaj zog muaj ceem ua tau sij hawm ntev. Ok, ho nim no kho rau koj lub hlwb thiab kom koj tswj hwm tau koj lub cev nrog poj niam ntev luv los kom tau li ntawd. Cov muaj muaj hnub nyoog xws li 50 xyoo lawm, nws yuav kom pab koj pis poog cog yi cov me tub hluas mas nyaj tsis tau lawm lauj, tiam sis mas muab piv rau tam sim no ces kuv ntseeg tau tias koj yuav tsum muaj txoj kev noj qab nyob zoo tshaj dua qub. Ho nyob li ntawm cov hluas hluas tseem muaj 18 xyoo mus rau li 35 xyoo 40 xyoo rov no xwb ces kuv ntseeg tau tias nws yeej rov qab pab koj nrhiav kom tau koj lub zog txiv neej pig poog zoo li yav tag, ok, tau. Tiam sis cov muaj muaj hnub nyoog lawm ces yuav kom koj tau tau li ntawd ces koj tsis tau lawm vim tias koj cov pob txha na, koj cov pob txha koj cov nqaij no nws tsis cu li yav tag na yom. Tab sis nws kuj tuaj yeem yuav pab tau rau koj kom koj yeej tseem nco tau poj niam, koj yeej tseem muab tau vib thi pub rau poj niam li ntawd thiab. Tab sis kom koj muaj muaj zog es pig poog es tej twg yog tej ntawd no ces tej zaum nws yuav tsis npaum li ntawd. Tab sis yog muaj yam tshuaj rov qab pab koj kom tau nyob los mus kaj siab tshaj dua qhov qub ces tej zaum koj yuav zoo siab txais tos rau qhov no. Es cov nyob rau teb chaws Nyab Laj no ces nej xav tau kuv cov me kuab tshuaj ntawm no los kuj es hu rau kuv tus xov tooj saum no na. Ho cov nyob lwm lub teb chaws no ces nej mus rau kuv lub Facebook hu hais tias Hua Li Niam Vam Tooj txuas kuv tus xov tooj ces nej thiaj li hu thiab message tau rau kuv na. Ua tsaug os.